Аса цӀа хӀама тетта, аса тӀететтар ден зуламе вац. Аса-м доккха хӀама дац. Хьажал де, аса кассете хьаза наха юкъе яьржа ванах, аса хӀама дар шоьлме. Аса къамел деш во саг, Ӏовдал саг ву. Раз и навсегда, чтоб запомнили. Аса Ӏовдала Дала хьакхала кертачу хӀама йоцуш, Дала хьакхала шен хӀу дуьту ца ховш, бусулба наха юкъе фитнат дезаш волчу саго ма дийш йолуш къамел дац. Ас сайх цо де къамел ди, беха ирчу къамел. Ас цунах хӀама яхац, хӀана яхац аьлча, хӀанз вай важ десари, إذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. ЖахӀил наха, вот жахӀил азе, жахӀил саго ма аддац, Ӏовдал саг Ӏахайна, тиссачу нахана ладугӀуш вахаш во саг, молла халча ях азма. Ӏовдал саг Ӏахайна, Ӏовдал къамел деш, фаяс де мунафикъ, мунафикъ аьннар шен ву мунафикъ, жайно йоху. Кафир Ӏа оле, кафир хьо ву, нагахь санна дагазат Ӏа ца дой. Фасикъ Ӏа оле, фасикъ хьо ву, мушрик Ӏа оле, мушрик хьо ву. Аз сайгӀа аьнна долуш долчу хӀамагӀа Дала хьакхала де хӀама яхац. Но я Ӏакъидат де бусулба наха тӀе хӀама тетташ дан. Аз Делах дув бу хьуна, аз е, сога ладугӀуш болчу нахе, ух Ӏакъидатах Дала хьакхала де дакъа дали. ЦаӀ, Дала элчан хӀама тӀе ма кхолла аьнна хӀана олу: «من كذب عليه متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Дала кхел йойла, Дела элчан цхьа дош тӀе кхеллачун. Аз тӀекха ца яккха хьоьга, хьо Ӏовдал саг, хьа а вей, нагахь санна Ӏа сога, хьажал, я хӀама Ӏа Далла ден, Дела элчан хӀама тӀе кхелла меттиг е аьлча, аз баркалла адду хьуна. Баркалла адду хьуна, хьо санна луш ца а латташ ден, на публику. Скажи, аз дена сай гӀалат ян хӀама хьатӀеца ду хьуна. МалагӀа ду аз ден, элчан хӀама тӀе кхелла хӀама. Дела, овлияаш де сийсаз деш, Аллахо сийсаз волу де, аз сийсаз бу яхха мел яхар. Аллахо тахана са довлехь ден, Дала сийсаз волу, овлияй хьурмат аз доадед мел яхар, я ухча хьовхаш болчу наха хьурмат доадед яхар. من عادى لي وليا, хьо вӀалла ден, истол кӀал гӀолла лелачу хана, зӀенга волчу хана, из яхаш хьа вогӀуш ву-кх со. Хьо зӀенга а ву. من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب, Дала йоху де. Сан валена халахетар де волуш ву саг, аз де тӀом кхайкхабаьб цунна дуьхьал. Веза хинна волчу Аллахо тӀом кхайкхаболу бу Делан овлияшна дуьхьал новкъарле ян волуш волу саг ву. Сага. ХӀана аьлча Делан овлияшна дуьхьал тӀом кхайкхабаьб йоху Дала, тӀаккха Ӏа сога яхха де овлияийн хьурмат доаде. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Дала йоху де, сан овлияаш لا خوف عليهم, царна тӀехь де кхерам хургдац, кхерам хургбац, ولا هم يحزنون, уьш гӀайгӀане хургбац. ХӀана? الذين آمنوا وكانوا يتقون, Делах кхераш нах уьш болун дера. Цара Делан тӀом далан дера. Но Делан овлияашна хӀама тӀекхоллар цара сийсаз, уьш сийсаз бер, цара хьурмат доадер, тахана берашка тӀехь ден, телефона чу, царех ден, бӀаьвла кхеташ боцчу нахага, царех сийсаз къамел мел дайтарш малаш бен аьлча, хьо е хьо санна бараш ба хӀама бен аьлча, наха тӀекхоллуш до хӀама овлияаш, бӀаьвла цара дуьйцуш, дийца доцуш до, сказкаш дуьйца дуьйцуш лелаш бо нах, уьш бу цара хьурмат доадераш. Из дӀа ца олар ву, Аш шийна ховшехь, овлияийн хьурмат доадер. Ас хьуна хеттане, овлияаш я хӀама дийца дац, я хӀамаш цара леладе дац. Аьлча, ас хьан Аллахь ден, аз веза хинна волчу Аллахь кхеле вех хьо. Хьал ас Аллахь кхеле вех хьо. Аллахо кхел йойла, кхонара Ӏуьйре хьахаллехь хьуна я суна, нагахь санна, у мехка буьйсаш деце, каш Ӏачуьйжуш саг, овлияаш бохург бу, кӀалхар воккхург ву яхар. Ас бакъдерг деце, я ас харцдерг деце, цунах хьайна хетар хьа а деце, Аллахо кхел йойла я хьуна, я суна, тарех ден харц волчун. Аз бохург бац яхар хьуна. Бохург бац яхар хьуна аз, цхьа овлия ден вогӀург вац хьуна каш. Хьайн нагахь санна дена, къонахчал дале, хьайн ден Ӏилма дале, хьайн ух ден дин дог лазаш хье вале, бусулбанех Ӏакъидат тоаде гӀерташ вале, бусулбанех нагахь санна барт цхьаъ бе гӀерташ вале, хьан Аллахь ден, хьайн къонахчун дош хьан Аллахь, овлияаш бохург бийциг, цхьана меттиг пайхамаро аьнна меттигий, из харцо тӀекхоллуш, дерриг мехка ден дуьйцуш нах бу хьуна. Овлияаш сийсаз бар из ду хьуна. Аз бохург бац яхар хьуна, аз бохург бац аьлча, со е со санна бараш е, сан Ӏакъидат тӀехь мел болуш бола нах, боби бецӀаш, царца цхьаккха диалог яц, цхьаккха дискуссия яц яхаш ву хьо, преступник ву хьо ден, тахана светский ден, пачхьалкхе законах, преступник ден. Валлахи ву. Из-м хӀама дацар ден, из-м Ӏакъидат, из-м нахаца кхуссуш хуьлу, эггара ден, цул чӀогӀа, цул бӀегӀа, цул нискегӀа, цул ден, эггара эсалагӀа дар ду. Хьамзат соцаве, гӀалгӀай мехкан къонах вац, аз Делах дув бу хьуна, валлахи, биллахи, таллахи, Хьамзата керта тӀе ворхӀ Хьамзат кхин тӀе вагӀаш хилча соцаве, озане тысячу нах беций. Со соцаве, хьо соцаве. Аз Делах дуй бу хьуна, иза аьнна волуш волу саг гӀалгӀай, къонахий хьурмат деш саг ву. Аз Делах дуй бу хьуна, гӀалгӀай къонахашна юкъе хьуна вӀалла динчу гӀанахь набарах дага хан доцуш долу хӀума хьан де къонахий беций? Просто со соца везаш хӀума дац. Со соца везаш. Со соца везаш хӀума дац хьуна, аз дӀаяху хьоьга. Со соца везаш хӀума хилча, хьан ух чу баху хьуна, хьан ух чу баху хьуна, пхи къонах чохь соцалург ву хьуна со. Аз соца везаш хӀума дац, аз укх къаманна, хьан къаманна а, хӀана аьлча хьан къам, сан къам цхьа къам ду, нохчий, гӀалгӀай. Аз ден ган даьккхац хьуна. Аз ден царех ден бежарий бу аьннад хьуна. Цхьа къонах йистхила чу воьдучу хана аьннад хьуна. Лаьтташ къуьйсуш бӀеха мел долу къамел интернеташ дахьа дечу хана аьннад хьуна. Паччахьех къамел ма дуца, дерригаш къамах дуца къамел ду ас. Нохчий къамах къамел ма дуца, дерриг къамах къамел дуц вай. ГӀалгӀай къамах къамел ма дуца, къонахий шаьш дале ма дуца, дерриг къамах къамел дуц вай. Аз хьакха аьннад хьуна, ва нохчий мехкан болуш бу имамаш, дуккха бен сайн бозуш безаш ден, сайца деша бегӀа арахь нах болу де царна. Ала дош, вайн юкъе, ма долийта вайн юкъе зулам, ма дуьйцийта нахаца ден къамел дай хьай. Аз яхар, со ву хьуна, хьан паччахьа ган даьккхар, со ву хьуна нах бӀеха къамел дуьйцучу хана. Хьан къаман ган даьккхар, со ву хьуна, гӀалгӀай къаман ган даьккхар, со ву хьуна, гӀалгӀай паччахьа хӀума ала яхар, со ву хьуна, интернет бӀеха хӀумаш меза аьннар, со ву хьуна, вай вежарий бу аьннар, со ву хьуна, хьан дин хьечан дац хьуна. Вай вежарий дойгу ден, дӀа мел дийцар со ву хьуна, аз хӀинца яху хьуна. Хьо волчу ден, Ӏа ухуш йо, укхузара ден, хьох терра йолуш йо, мотт бетташ йо ден. Хьамзато яр йох, важа йох яхаш, нагритат де гӀерташ йо, цхьа йо. Ен нах йоцуш йо, нах, цара ден дуьйцуш до йохар хьаийца, къамел деш волу суна дуьхьал къамел де хьакъ дацара хьан. Хьажал, я гӀалгӀай къам ца хилча, сога ладугӀуш эзараш нах бу хьуна, хам бац хьан. Хьо санна волчунна сога ладугӀуш, тысячи ден гӀалгӀай нохчий мехка арахь нах бу хьуна, тахана хьо санна волуш волу къонахчо деш долуш долу къамел ду хьуна, со протез йолуш укхуза латтар. Суна бомба кӀел йолуш, хьо санна волчу къонахчо Ӏакхаьхьа долуш долу къамелаш. Зулам де гӀерта, цунех де гӀертац хьуна. Со зулам дечарех вац хьуна цкъа. Суна ца кхетарг, суна дага мел догӀучу хана зулам ма де яха ву хьуна. Нах бата яха ву хьуна. Угул толерантнах маьждиг дац хьуна. Цхьаъ, охчу ден хьуна дезе, ваххабисташ бац хьуна бахарш. Охчу дӀо баху хьуна хьажи мурдаш. Охчу баху хьуна накъшбанди вирдах барш. ДӀо баху хьуна дена Дагла хьажи мурдаш. Охчу баху хьуна вирд ца леладерш. Аз ден хьуна, вай закон ду хьуна Российской Федерации. Аз вай толерантность ду хьуна. Аз бӀаьвла закон хиллехьа, бусулба дино яхаш хӀума ду хьуна. Ла илаха иллаллах яхаш волу сага дуьхьал тур хьалаайде саг, айде аьнна волуш волу саг, Дела мостагӀа хилар чӀагӀде латташ ду хьуна Ӏалам наха. Аз иза яху хьуна, аз хӀинца яху хьуна, со сайна Ӏа мел аьнна долуш долчу хӀуманна къинтӀера ваьлла ву хьуна, со лично, суна лично де, суна упрёк Ӏа мел яь. Просто де хьоьга ала, хьо санна болчаьрга ала, цхьа дош ма дац. Нагахь санна са лично хьайн соца хьайн хӀума дале, хье къонах вале, хье саг вале, хьалаве суга дуьхьал алалахь, къамаш дита-дите, гӀалгӀай къонахий бу хьуна. Валлахи, биллахи, бакъ, хьуна вӀалла динан чу неӀна, бӀаьргдайн боцурш. Къонахий бу хьуна, хьо соцаве бу хьуна, со соцаве бу хьуна. Низам мичахь ду, аз Делах ду бу хьуна ду угӀузум. Низам. Аз Делах ду бу хьуна де низам угӀуз еций де. Аз Делах ду бу хьуна толерантность угӀуз еций. Аз Делах ду бу хьуна Север Кавказ, аз нагахь санна дӀа а этта, я къамел дуьйцу са бакъо хӀуггацара, угӀуз низам децаре, угӀуз къонахий бецаре. Я къамел дуьйцу са бакъо хӀуггацара, угӀуз де демократи ецаре. Кхычахьара чу дикех. Са къамел дуьйцу бакъо хӀуггацара, нагахь санна ден, ерш бусулба бецаре. Ма Аллах, къамах хӀума ма Аллах, аз сайн дечу хӀума яхац хьуна. Аз къамах Ӏа аьнна долуш долу хӀума, со дийна волчу къинтӀера ваг вац хьуна, я дерриг къам къинтӀера дан дац хьуна, хье къонах вале дӀа а этте, гӀалгӀай къам, вай вежарий дара Хьамзато ма яххаре, Хьамзата яха дара вай нохчий гӀалгӀай вежарий дан. Со гӀалат ваьлла ву, гӀалгӀай къам къонахий бац царна юкъе аьнна, аьнна дара ас. Со ден дехке ваьлла ву, Аллах, хьо къонах хилар иза ду хьуна, аз ца оле, хьо саг вац хьуна, хьо къонах вац хьуна. Иза яхар ден, Чумаков Хьамзат ву хьуна, цхьаккха къамаш къестадеш вац хьуна. Со ме къам нагахь санна суна тӀехьа ца эттича, 65 тысяча дена, укх къаман юкъера, йовлой тайпа ду хьуна, царех дена, 5% оцций суна тоъа бу хьуна. Суна, со волчарна де, со везачарна, аз яхар бакъдечарна, суна нах бу хьуна. Цига ден захьа да, со мел чӀогӀа укх къаманга луш вале, мел чӀогӀа хьаькамашка луш вале, мел чӀогӀа аз коррупци юце, юц езан дер. Аса ца йийцачу метте зуламаш хьахулна дер. Аз яхе а, укх къамах а, нохчийн къамах а, не то что укх къамах, нохчийн къамах а, хьан олу долчарех вац хьуна. Аз олу доцург дӀахатталахь ден, со ца деша баьхна, дуккха ден дийша нах бу хьуна нохчийн мехкахь. Со ма ву, аз хӀун леладац, со нохчашца царна ваша мишта ханнат, хьанза доллуш ду хьуна. Хьо санна бозу бо нах бӀаьрг юкъе бен бале, нохчийн, гӀалгӀайн къам дохур дац хьуна, барт хургбу хьуна, вежарий хургбу хьуна, Далла хьалха дехна, Ӏа яхча хӀуман ерш болуш стаг вац хьуна. Бусулбанех ваша иза ду хьуна: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Аз яхь, яхь мел йолуш волчу стаго, тахана дог мел лозуш волчу стаго, бусулба наха юкъе барт хилча бакъахь мел хеташ. Нохчийн, гӀалгӀайн къам цхьа къам де, цхьа бусулба нах ба, цхьа мотт ба, мел яхаш волчу стаго ца деша ден инкарло а эца, шена хетар дан ала деза. Веза хинна волчу АллахӀо фитнат деш болу нах вайна юкъе ма хилба. Веза хинна волчу АллахӀо зулам дерш ма хилба. Веза хинна волчу АллахӀо бусулба нах царна хьагӀ ерш ма хилба. Бусулба нах царна мостагӀа дар ма хилба. Аса тӀе къамел дуьйцуш долу стаг вайна юкъе ма хилба. أقول قولي هذا وأستغفر الله.